Wow, lihat teman. Di sini ternyata ada mainan. Widih, lihat teman. Wow, ada sepeda. Wih, mobil-mobilan, sepeda. Kita kumpulkan ya. Ini pasti mainan berlumpur teman. Lihat, berlumpur kan? Kita bersihkan mainannya. Kita ambil sepeda dulu. Wow, berlumpur sekali. Lihat teman, wow. Wadidaw, sangat berlumpur mainannya. Wis, lumpurnya warna hitam. Lihat teman, wow. Wis. Wow, ini kereta api. Ayo teman, kita bersihkan. Sekarang kita bersihkan mainannya. Wadidaw, kita ambil yang ini teman. Wow, lihat teman. Ini bulldozer. Wih, keren. Lihat teman. Ini juga bulldozer. Cuma ini banyak rantai. Mantap kan? Wow, truk tangki. Lihat teman. Ini mobil tiang baja. Mantap. Wih, kita bersihkan lagi. Wow, kereta api. Ini kereta api Thomas. Ini truk semen. Boleh teman. Mantap. Nah, ini warna merah. Kira ini mobil apaan ya teman? Wow, ternyata mobil pemadam kebakaran. Mantap. Widih, tinggal satu lagi mainannya. Wow, lihat teman, ini sepeda. Wih, ini sepeda mini. Widih, ada raganya di depan. Lihat teman, wow, sangat keren sepedanya. Widih, ini bisa didayung teman. Sepeda di gas, mantap sekali. Ayo teman, kita cuci wadahnya dulu. Sekarang kita kumpulkan mainannya, karena mainannya sudah bersih. Nah, terima kasih ya sudah menonton. Bye bye.